sa, nuntakna Pasian kammalte i lungngaih khawmkhawm in ah, tuni thupha i piak ding, i hon ding, Topa khut sungah i ap ding i biakinnpi thu tawmkhat ngaihsun ni. April kha 13, 2018 ni a kipan in ah, inn bul sawmkhiat kipan in ah, a ni ni a kha kha in ah, thungetna le nasepnate tonkhawm diamdiam in ah, gah hoih gah pha gah zo tua hi man in ah, tuni in ah a kithian thak in ah i thungetna, i piakkhiatna, i lawpna, i upnate i muh theih biakinnpi thupha i pia ta hi. Topa'n minthumna le vangliatna tang tawntung ta hen. Tua le biakinn i cih bang hiam? Khut tawh i lam Topa biakinnpi. Biakpiakna mun siangtho ahih nadingin ah Topa sungah apna a nei hi. Topa tungah biakna man, gupna thupha le thupha tuamtuamte hong ngahsak biakpiakna a kipiak nading mun siangtho ahih manin ah biakinnpi kici hi. Lamlam ding, diangdiang ding, tawntawn ding, kilumlet ding, kithalpaih nading mun. Ut ut genin ut bang, ut bang banga sep nading mun zong hi zo hi se lo. Topa tawh lungdam ko biakpiakna i piakna mun ahih manin ah biakinnpi a kici ahi. Hall hi lo. Tua manin ah, Khangthang thu nihna a lian 6na sungah Pasian biakinnpi a lam khit ciangin Solomon kumpipa i a thungetnate biakinn cih a khiatna tomkim cingin ah i mu hi. Nambat khatna ah, biakinn i cih in ah Pasian in i thungetna hong za in mawhmaina hong piakna mun hi cih phawk ni. Na mite hih munah thu hong nget uh ciangin na tenna vantung panin hong za inla, a mawhna uh na maisak in. Salan a lian 6 a neu 21na. Ngen ding, ngah ding cih zong thupi hi. Ahi hangin ah Pasian tawh i kizopna a man nadingin ah mawhmaina hong piakna mun, Salan Lai Siangtho a paina hong kisese hi. Tua manin ah na mite nang tungah mawh in a mawhna uh pan a kisik kik a, hih biakinnpi sungah na mai-ah na min pulakin hong thum uh ciangin vantung pan amaute mawhna maisak in nong ngaihsutna mun hi ta hen. Tua manin ah i biakinnpi pen Pasian in ah eite thumna tauna ngetnate khempeuh hong za hong san ding mun hi cih hoih takin ah phawk ni. Nihna ah, nisim nuntakna sungah i thumanna, i cihtaknate i thaman thupha i sanna mun siangtho biakinnpi zong hi hi, i zong phawk ni. Hih thu pen Solomon kumpipa in ah hih bangin ah a cian a tai in ah hong gen. Khial in hih biakinnpi sung na biakna tau mai-ah hong kiciam ciangin, thuman mite a thumanna tawh kizui-in thaman piakna mun siangtho ahi hi. Khangtang Thu a lian 6 a neu 22 pan 23na i mu thei. A thumna leuleu ah, mihingte mawhna hanga guahtui zulohin gimna tuamtuam i thuak ciangin ahi zongin, gal le sa i tuak ciang hi zongin, kialpi tahpi pullatna tuamtuamte i thuak ciangin ah i thungetnate Topan hong za, hong sang in ah hong dawnkikna mun siangtho ahi hi. Tua manin ah hih thu pen Khangtangthu a lian 6na sungah zong a cian a thai in ah hong hilh lai hi. Na mite nang tungah hong khelhna hangin vantungte kikhakin guah zu lo a, a mawhna uh hangin gim thuakin amaute na tungah hong kihei kikin hih biakinn lam nga-in na min hong pulak a, hong thum uh leh amaute pai nading lampi hoih na hilh inla, amaute thumna vantung pan za-in amaute mawhnate na maisak in. Psalm Laisiangtho a pai-in ah a mite in kicin lohna thanemnate phawk ahih manin ah a biak a pai a siam Pasian in ah a mite bangbang hi ta leh, mawhna lian tawh om ta leh, siangtho ta leh, thupha a piak veve nadingin ah thumna tauna mun hi cih zong phawksak hi. Gam sungah kialpi tungin pulnatna hi a, ankung natna hi a, ankung maivuakna hi a, kauphe hi a, lungno hi zongin hong tung a, amaute galte in um ci-in haksatna natna a tuah uh ciangin hih biakinn lamah a khut uh hong zanin thu hong nget uh leh a thumnate nangma i tenna vantung pan na za in. Hi ngei mah. David kumpipa in ah a mi a sate Pasian teel tuamte ahih hangin ah a thanemnate telcian la peuhmah ahih manin ah galte, a galte khuasak a tun ciangin Topa in a mi teel tuamte ahihna a lah nadingin ah thumsak ngeungeu lai hi. Tua manin ah Samuel nihna a lian 21na sung hih bangin ah i mu thei lai hi. Leinuai gam thauhualte in kei hong ngengcim a, sihna thangte ka mai-ah a kikhak hi. Ka lungkham ciangin Topa ka sam a, a hong huh dingin ka Pasian tungah ka kiko hi. Amah in a biakinnpi panin ka aw za a, ka kikona ama bilah a tung hi. Biakinnpi panin ka aw za a, ka kikona a bilah a tung hi. Tua manin ah biakinnpi thupitna mun khempeuh ah Topa tawh i kiho thei hang, i nget thei hangin ah, a diakin ei Calvary te a dingin ah, aman hong ompih hong ngakna siangthopi buk mai-ah thungetna in ah, aman phatna tu in ah, biakinnpi i lamna, Topa hong ompihnate aman thungetna i telsiam nadingin ah, hoihtakin ah hanciam ni. Satan a lian 18na zong bang ci leuleu hiam cih leh, sihna khauhualte in hong gakcip in, siatna tuihualte in hong nawk hi. Leinuai sihna khauhualte in ka kingkuatah kei hong kancip a, sihna thangte in kei hong dawn uh hi. Haksatna ka tuah hun ciangin Topa ka sam a, ka Pasian tungah huhna ngenin ka kiko hi. Amah in biakinnpi panin ka aw za a, ama kikona aw ka bilte a ban hi. Ci ngen. Biakinnpi sung pana Pasian i phawk ngeungeuna, i thungetna, i lasakna, hih tui na tui ta Topa i kohnate khempeuh Topa in ah sangsiam hi cih thu tuni biakinnpi i manphatna tungah hoihtakin ah telsiam ni. Tua manin ah biakinnpi sungah lungleng khuangai takin hih tui na tui ta i lut hangin ah, maitai lo nuam takin ah i lam lo lam a zuan thei nading zong i Khristiante i biakinnpi i deihna, i a khiatna zong hi cih hoihtakin ah phawksiam ni. Tua leh tui na te biakinnpi i cih in ah Pasian in, Pasian min a lo khempeuh in Pasian a theih nading, a muh nading mun siangtho hi cih pen Thangtangthu a lian 6na ah i mu thei hi. Tua ahih manin ah keima lamsa hih biakinnpi pen nangma min tawh a kilo ahih lam amaute in a thei ding uh hi, ci ngen. Tua ahih manin ah Topa Jesu mahmah in ah keima inn minam khempeuhte adingin thungetna inn kici ding hi. Ahi zongin note in tua innpi guta bulte omna na suaksak uh hi, ci ta leuleu. Hih pen Mark a lian 11na sung en leng i thei. Tua man tuni nang le kei in ah i biakinnpi pen bang a suakte i hi hiam? Guta bulte na suak i hi hiam? Mun siangtho, Topa omna mun a hisakte i hi hiam? I lungsim Pasian tangtung panin ah, i khuh Topa Jesu singlamteh mai panin ah, i nuntakna adingin ah nunna lamtui a luangsakte i hi hiam? Tua manin ah ei Khristiante pen dahna, kahna, gelkhia lamtakna, bawlsiatna, sihnate in ah a zawh lote hi lo. Bang hiam cih leh missionary Paul le Silas te in ah sih ding thukhenna a zak ma nawn in ah thongtawng nangawn ah hong gamla lapite sa in ah thongtawhte kegawp in ah thongcingte linglawng gawp in ah Pasian ompihna thongtawng sung nangawn ah honkhia pa hi cih pai takin ah phawksiam ni. Tua ahih manin ah hih Ezekiel kamsang pan bang ci ngen uh hiam cih leh, biakinnpi sung lam panin mi khat in kei hong ompih ka za hi. Amah in kei tungah, mihing tapa aw, hih mun in ka kumpi tokhom omna mun hi a, ka khengatna mun hi. Israel mite lakah ka ten tawntung nading mun ahi hi. Biakinnpi a kilamzia, a kigualhzia, sumtumnate le thusuahnate, a bukpi a kigelzia, a zat dingzia le zuih kul thute khempeuh theisak in. Tua ciangin amaute in a kigelzia tawh kizui-in a ngeinate khempeuh a zuih theih nadingun amaute muhna ah gelh in. Biakinnpi kimkot huang khempeuh in a siangtho pen hi ding hi. Hih in biakinnpi tawh a kisai thukhun ahi hi, ci-in ah Ezekiel a lian 23na ah tuni nang le kei i nuntakpih dingin zong Lai Siangtho in hilh lai hi, cih hoih takin phawk ni. Tua leh tuni zui le naute, biakinnpi thupha i piakna ah i phawk dingin ah, i ciahpih kik dingin ah thubulpi in bang hiam cih leh biakinn sung nuntak zia, biakinnpi sungah hong ompih Topa i biak i pai zia, i lungtang sungah hong tenpih Topa, sun le zan in ah amah tungah pukdin in, lukun in amah a bia a paite hi dingin ah tuni in ah i biakinnpi lamnate, thupha i piaknate tawh picingsak ni. Biakinnpi pen Pasian biakinnpi, Pasian deihna bangin a siangtho i zat ding, a siangtho mun pan thuai thupha tampi hong luan nading, mi tampite in Pasian hoihna vangliatnate a muh nading, a dah a kapte in lungnopna a ngah nading, lam a khialte in lampi man a muh nading, vangamah, leitungah vangam nuam i malehna ding hun hong hisak nadingin tuni-in ah tua thuphate tawh i ciah ding nadingin ah mi tam biakpiaknate suak hi a ni.